Tris akoz li apre pou fini. Mo resi kone. Amen. De dernie sapit, e mo pou tenir boukou sir, nou pou get li lor prozekter. Nou pou tenir boukou azordi sir Apocalypse chapitre 21. Et 22 serait la semaine prochaine. Et aujourd'hui, guidé par le Saint-Esprit, si Dieu a envie fer mwa aret nou bann pwin, mo kapav explike, nou pou explike. Nou pa pou prese, parski kan sapit la pe fini, nou fini li pli vit ki posib. Nou pou atann. E kouma sa de a trwa semenn la pe termine, nou pe rant sir le fondman de la kretiente. Amen. Boukou nou pa kone, e boukou, kikenn dir mwa, frer, mo lir Ansien Testaman, mo pa pe konpran. Me dan tou sa bann size la, nou pou tous. Tou sa bann kiksoz la. E mo kapav partaz enn zafer avek zot. Sa dernie tan la, mo pe etidie le liv Levitik. Mo rant dan liv Levitik, e kan mo pe lir le liv Levitik, ena boukou de bann sekre ki mo pe aprann. Ok, mo pa pou koz boukou de soz parski par rapor a lafwa de plizier. Me mo trouv boukou de soz ke mo pran lexanp, mo pran lexanp, mo partaz sa avek tou dimoun. Ke Die dir pa marye ek ou prop fami. Prop disan. Amen. Ok, e mo pe gete, mo pe trouv sipa tonton marye ek tantinn, li koz enn problem. E lerla nou trouve ke lasians mem finn prouv sa, ke boukou nou trouv bann zanfan andikape ne atraver de sa bann kiksoz la, parski Die finn fini dir. Mo kapav partaz enn lot sekre avek zot. Setadir ke mo pran, aster nou fer 2000 an, mo retourn par deryer, Zezi Kris fer 2000 an. Mo retourn dan le tan de Levitik, se fer anviron 4000 an par deryer. Anviron, hein, anviron. Die dir koumsa, kan zot pou ofer mwa laviann an sakrifis, tir li ek so ladres. E se zordi ki dokter pe dir ek mwa, kan manz laviann ek lagres, ou gagn kolesterol. Zot pe konpran la? Zot pe konpran? Tou kiksoz ena enn bi ki fer Die fer sa. Ki fer Die dir enn kiksoz. Me nou pa pe fer li vinn kelke soz, kouma dir kelkepar, e mo pou et fran, sa li labaz de la doktrinn de sa legliz la. Li defann manz disan. Ou kontan mwa, ou pa kontan mwa, mo pou dibout lor enn montagn, mo pou dir sa. C'est défendu de manger le sang. Si ou ena enn maryaz, ou gagn kari disan, ou rann mwa enn servis, ou pa ena, pa manze. Parski le sang kontenir lavi. Zot konpran mwa? E Lansien, le Nouvo Testaman mansionn klerman. E bann apot finn dir, bann la dir mwa, al partaz tou kiksoz, me selman rekomann tou dimoun, ed bann pov, pa manz bann laviann etoufe e pa manz le san. Parski ena so rezon spesifik. Laviann etoufe, nou abitie touf bred, pa sa. Mo explik zot laviann etoufe se kwa. Zot kone, mo koz fran, mo koz fran. Bann Sinwa, zot pran enn zanimo, nek zot pez so likou, nek tourn so likou an plas. Disan la res dan zanimo la. Se sa ki apel bann laviann etoufe. E Labib kler, Labib dir kan nou ena pou touy enn zanimo, nou koupe, nou vers so disan dan later, nou kouver li. Ok? Labib kler. Amen. Me kan nou pou etidie sa, zot pou trouve ki sa fer boukou dibien. Amen. On ne consomme pas de sang. Kler, seki pa kontan mwa, fer bien. Labib. Mo kapav kontigne? Amen. Sa pou ed nou. E mo pou et fran avek zot, dan disan ena boukou malad. E kan nou pe konsom sa, nou fer boukou ditor. Die kone. Nou pou gete kifer Die, taler nou pou gete mintnan, kifer Die dir nou tou sa bann kiksoz la, ena enn rezon spesifik. Me avan tou, azordi nou pou lir le liv Apocalypse, chapitre 21. Zot la mem? Amen. Amen. Apocalypse 21, le verset 1 à 27. Nou pou lir li ansam. Nou lir li ansam. Wi. Amen. Vous êtes prêts? Et je vis un nouveau ciel. Zot rapel semenn dernier, nou ti explik le grand jugement blanc. Nou ti explik sa bien kler. E nou ti explik ke le grand jugement blanc, se pa pou de kretien. Le grand jugement blanc, se pou bann kikenn ki mor e bann kikenn ki pou bizin vinn an zizman devan Die. Zot la mem? Nou ti kler, nou ti explik sa bien, mo pa pou revinn lor la parski pou pran mwa ankor letan pou explik sa. Zot la mem? Je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu et la mer n'était plus. Savedir ki sa later, sa lesiel la finn disparet. Enn nouvo kiksoz ki Die fer. Et je vis descendre du ciel auprès de Dieu la ville sainte, la nouvelle Jérusalem. Le titre de nos messages aujourd'hui, c'est la nouvelle Jérusalem. Prête comme une épouse qui s'est parée pour son époux. J'entendis du trône une forte voix qui disait : Voici le tabernacle de Dieu avec des hommes. qui habitera avec eux, ils seront mon peuple, et Dieu lui-même sera avec eux. Il essuiera toutes les larmes des yeux. Konbien dimoun li kapav finn plore? Konbien dimoun pe pas dan bann sirkonstans difisil? Me ena enn plas kot tre biento, kot pa pou ena tousala, se lesiel. Amen. Zot la mem, mo kapav kontigne. La mort ne sera plus, il n'y aura ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Amen, amen. Celui qui était assis sur le trône dit, voici, je fais toutes choses nouvelles. Et il dit, écris, car ces paroles sont certaines et vraies. Dieu même qui dit ça, ces paroles sont certaines et vraies. Amen. Il me dit, c'est fait. Je suis l'alpha, l'oméga, le commencement et la fin. Celui qui a soif, je donnerai de la source d'eau vive gratuitement. Tel sera l'héritage du vainqueur. Tou to kamarad dir vainqueur. Vainqueur. Dir nou bizin vink lor later. Malgre lezeprev, nou bizin vink. Amen. Je serai son Dieu, il sera mon fils. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les débauchés, les magiciens, les idolâtres et tout menteur, leur part ne sera pas dans l'étang brûlant de feu et de soufre. Cela, c'est la seconde mort. Amen. Mo kapav soulign enn mo ladan, le mo pli interesan, se menteur. Wi, hein? Amen. Zot panse kapav koz enn ti manti? Oh, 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 oh. Mo ena enn move nouvel pou zot. Puis un des sept anges qui tenait les sept coupes remplies des sept dernières plaies vint et me parla, me disant, viens, je te montrerai l'épouse, la femme de l'agneau. Il me transporta en esprit sur une grande et haute montagne et il montra la ville sainte, Jérusalem, qui descendait du ciel auprès de Dieu. Elle avait de la gloire de Dieu, son éclat était semblable à celui d'une pierre très précieuse, d'une pierre de jaspe transparente comme du cristal. Elle avait une grande et haute muraille. Elle avait 12 portes, sur les 12 portes, pardon, et sur les portes 12 anges. Des noms y étaient inscrits, ceux des 12 tribus des fils d'Israël. À l'orient trois portes, au nord trois portes, à midi trois portes, à l'occident trois portes. La muraille de la ville avait 12 fondements, et sur eux les 12 noms des 12 apôtres de l'agneau. Celui qui me parlait avait pour mesure un roseau d'or afin de mesurer la ville, ses portes et la muraille. Sa, se inportan. La ville avait la forme d'un carré. Sa longueur était égale à sa largeur. Il mesura la ville avec le roseau, 12 000 stades, ki nou pou al gete taler enn ti moman. La longueur, largeur, la hauteur en étaient égales. Li parey partou. Il mesura la muraille, 144 coudées, mesure d'homme qui était celle de l'ange. La muraille était construite de jaspe et la ville était d'or pur, semblable à du verre pur. Lavil la, lor, partou lor ladan. Amen. Les fondements de la muraille de la ville étaient ornés de pierres précieuses de toute espèce. Le premier fondement était de jaspe, tousala nou pou al gete enn ti moman. Le deuxième de saphir, troisième de chalcédoine, le quatrième d'émeraude, le cinquième de sardonyx, le sixième de sardoine, le septième de chrysolite, le huitième de béryl, le neuvième de topaze, le 10e de chrysoprase, le 11e d'hyacinthe, le 12e d'améthyste. Les 12 portes étaient 12 perles. Chaque des portes avait une seule perle. La place de la ville était en or pur, comme un verre transparent. Et je ne vis pas le temple, sa enn zafer inportan, car le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, est son temple ainsi que l'agneau. La ville n'a besoin ni de soleil ni de la lune pour y briller, car la gloire de Dieu éclaire et l'agneau est son flambeau. Les nations marcheront à la lumière, les rois de la terre y apporteront leur gloire. Les portes ne se fermeront point pendant le jour, car il n'y aura pas de nuit. On y apportera la gloire et l'honneur des nations. Amen. Il entrera, seki ena enn plim soulign sa, li extra inportan. Kifer Die aster la pe koz ki nou pa viv dan lepese, parski sa pese la pou anpes nou rant dan lavil la, parski get ki li dir. Il n'y entrera rien de souillé, nanye de souye, ni personne qui se livre à l'abomination et au mensonge, mais ceux seuls qui sont inscrits dans le livre de l'agneau. Nou dir Die mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Seigneur Dieu, Papa. Seigneur Dieu, mo glorifie twa. Holy Spirit of God, help me, aide-moi pou mo kapav, Seigneur Dieu, partaz so parol. Seigneur, mo pa kapav, me twa, aide-moi. E mo le glorifie twa, mo le dir twa mersi. Merci pour ta bonté, merci pour ta fidélité. Aide-moi, Saint-Esprit de Dieu, mo priye ki to amenn les pensées captives à l'obéissance de ta parole. Mo atase tou bann move lalang, bann move parol, bann louder, bann lespri de somey, mo lie par pli disan de Jésus-Christ. E mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo loue to sin nom, Papa. Mersi, Segner Die, mo glorifie twa. Mersi, Zezi Kris. Amen. Mersi, Per. Amen. Nou gagn nou plas. Mo met tou fasil pou zot tou kapav swiv. Amen. Zot kapav swiv lor prozekter tou seki mo ena pou explike. Amen. E seki mo ti anvi partaz avek zot azordi, Nou'nn ariv o bout kot le zizman, tou kiksoz inn fini. E mo ti koz sa ladernie fwa, se ke lamor, le séjour des morts finn et zete dan letan, e sa letan la, se samem le veritab anfer. E mo finn explik zot ke le zizman dernie, le gran zizman blan, Die finn fini ziz tou, tou zafer finn fini la. Mintnan, get Labib, li koumans dan le sapit 21, li koumans ek enn kiksoz. Li koumans par, mintnan, ena enn nouvo lesiel ek enn nouvo later. Kouma sa pou ete, mo pa kapav dir zot kouma sa pou ete. Me mo vreman krwar ki tou finn sorti, tou finn fini, ena enn nouvo kiksoz. Zot pe konpran mwa? Mintnan, dan sa nouvo kiksoz la, qu'est-ce qui va se passer? Se ke Die ena enn lavil, e sa lavil la, se ke nou pou al abit ladan. Die pou fer la reorganizasion de tou kiksoz. Die, se Die. Amen. Zot rapel ke later, o komansman, ete inform e vid. Die inn rekre tou kiksoz pandan 6 zour, apre finn al repoze o setiem zour. Zot amenn, entre guillemets, samem ki Die dir nou enn kiksoz. Mo pe etidie le liv de Levitik, mo pe dir, fer mwa boukou dibien. E Die finn dir koumsa, o setiem zour, deklar enn lasanble solanel. Setadir ke zwenn tou dimoun, oblize. Seki pa pou vini sa zour la, mo dir zot fran, sera retranché de mon peuple. O setiem zour, tou dimoun bizin kit travay de kote, vini ki pou vinn fer, vinn donn Bondie laglwar. Amen. E seki pa vini, pa mwa, hein, se Labib ki dir. Levitik dir, sera retranché de mon peuple. Mintnan, mo kapav partaz sa, pa fer lagras vinn enn kiksoz ki nou anvi fer li, nou pran li tou kiksoz kouma nou anvi. Amen. Non, mo bann frer, mo bann ser. Lagras, se permet nou koste pli pre avek Die. Amen. Nou ranpli dipese, set fam ki ti komet ladilter ti ranpli de pese, lagras Bondie dir li, "Va et ne pèche plus." Li pa fer dir li, "Ale, to pese inn pardone, apre refer tam-tam ankor." Non, li dir li, "Va, ne pèche plus." Seki mo'nn efas tou, koste avek mwa. Zot amenn? Mo pa kone kifer mo anvi dir zot sa. Zot pre pou tann sa? Nou tou nou ena enn misie ek enn madam, zot pe kapav konpran ki mo pe rod dir zot. Fer koumadir, mo met zot dan plas Bondie la. Fer koumadir, zot misie swa zot madam, bon, mo pa pe koz de sa legliz la, o non de Zezi Kris, mo pe koz dan deor, parski sa pa pou arive o deor. Fer koumadir, enn misie swa enn madam, inn tronp so misie. Li dir sa. Zot pe konpran, kikenn ki marye la, zot pe kone ki mo pe rod dir zot. Leker fer mal. Mintnan sa misie la, swa sa madam la, dir koumsa, to kone, mo donn misie la enn sans. Mo redonn li enn sans. Kapav li fer enn erer, li tom dan enn febles. Aster si misie la revinn dan lakaz, li refer so bal ankor, ki ou pou dir? Ay, personn pa le, personn pa le koz ar mwa. Ki zot pou dir? Eski ou pou aksepte sa? Me si ou enn om, ou pa pe rod aksepte, pourkwa pa Die? Inn donn ou enn sans. Servi sa sans la pou koste pli pre. Zot la mem? Se pa le tit de mo mesaz. Amen, amen. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Nou pou al gete mintnan lavil, e next slide, silteple. Nou pou get sa bann eleman la, lekla de lavil, la grandeur de la ville, les fondements, la construction et de quoi sa lavil la, nou pe parl de la Nouvelle Jérusalem ki pou ete. Et qui sera la lumière dan sa lavil la, d'après la parole de Dieu? E nou finn lir, laplipar zot pe kapav reponn, me nou rant enn tipe pli profon pou kapav explik zot la. La première chose, c'est que sa lavil la, li pou enn lavil ki pou ena laglwar Bondie ladan. E nou pou al kone pourkwa pou ena laglwar Bondie, mo explik zot enn tipe. Parski Die, mintnan, dapre sa parol la, li vinn dir, "Mo pou vinn abit avek lezom." C'était tout le temps le désir de Dieu pendant des milliers d'années. Des milliers d'années. Mil, mo pe koz mil, pa pe koz milion la, mo pe koz mil. Parski kan Die finn kre lom, li dir, Die ti pe pase pou anvi koze. Li dir, "Adam, kot to ete?" C'était le désir de Dieu depuis la fondation du monde pour rester avec l'homme. Konpran mwa bien. Si nou konpran lafin, nou pou konpran komansman. Akoz sa ki Die dir koumsa, seki pou rant dan sa lavil la, Pa pou kapav rant dan soulie parski li pou abit avek nou. Parski le pese, la pli gran soz ki pou arive, le pese pa kapav demere pre kot Die parski li pou brile. Zot pe konpran mwa? Pourquoi Dieu, c'était ce désir tout le temps pou amenn limanite ansam avek li? Koumadir, ena enn distans ant mwa ek Michael. Me sa distans la, Die pa le sa. Die anvi li la, la. C'était le désir de Dieu pou kazol nou, pou res avek nou, pou get nou, pou koz avek nou. C'était tout le temps le désir de Dieu. Me alafin, se sa ki pou arive. Lekla de lavil pou arive parski se Die limem ki so tabernak, limem li pou fer lalians, limem li pou avek nou. Pa pou ena ni zour, ni nwit, limem so laglwar pou ekler tou kiksoz. Pa pou ena aswar parski se pou ena enn sel lalimier, se Die limem. Amen. Dan lavil la ki pou ena, douler napa pou ena, plore napa pou ena. Pa pou ena nanye, Die pou eswiy tou larm, savedir pa pou ena nanye, pou ena zis les bonnes choses de la vie. E seki enn kiksoz ki pli inportan, mo anvi partaz avek zot. Lasoz ki pli inportan ladan, dan sa lavil la, pa pou ena lamor. Amen. Pou ena leternite. Amen. Se leternite, pa pou ena larm, pa pou ena nanye, pou rezwir ou kom dezanz pou dan laprezans de Die. E mo pe partaz sa avek lezanz pou asizeti avek nou, bann anz pou servi nou. Leker ladan lavil. Die anvi ki nou ansam avek li. E lezekla de sa lavil la, se Die limem. Next week, nou pou pas lor la e nou pou gete. Aster, Labib kler, ena boukou de ilistrasion ki mo pou koz avek zot azordi. Li dir koumsa, le verset 2. Et je vis descendre du ciel auprès de Dieu la ville sainte, prête comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Voici le tabernacle de Dieu qui est avec l'homme. Zot la mem? Enn kiksoz, seki Labib dir, lavil la pou ena lekla de jasp. Li pou kler kouma enn kristal. Sa, se enn pier de jasp. Nou pou al get plizier kiksoz azordi, e sa pou ed zot. Taler nou pou get plizier pier, e nou pou get osi bann perl. Tann mwa bien ki mo pou explik zot. E mo pou sot lakonklizion di mesaz pou mo kapav explik zot sa. Sak sa bann pier presiez la, zot kone kouma sa bann pier la forme? Se zot telman dan laprofonder de later, kot zot ena telman saler, sa bann soz karbonik ki ena la, sa bann eleman karbonik la, zot transforme, zot vinn bann pier presiez. Koumsa nou gagn diaman. Amen. Koumsa nou gagn lor. Parski pourkwa? Telman presione par later, presione par dife ki ena, parski fer so anba later, e lerla prodwir le pli bel pier. Parey, si ou pe pas dan bann sirkonstans difisil dan ou lavi, zot la mem? Amen. Kone ki ou enn bout lor, swa enn bout diaman, Amen. ki pe pase dan sa saler la, ou pa ankor totalman vinn diaman la, me se sa ki Die pe anvi fer, ki enn zour li trouv dan lesiel, li trouv tou so bann zanfan ki kelkepar, malgre bann eprev ki pase, li ekrir, nou fek lir, à celui qui pou vink, mo pou beni li. Amen. Si zordi to pe pas dan bann sirkonstans difisil, to kapav anba later. To kapav pe dir, mo pe kapav koz profetik dan lavi enn dimoun. To pe kapav pe dir dan to lavi, personn pa trouv twa, personn pa trouv lor, personn pa trouv diaman, parski li omilie sa later la. Omilie later, sa saler la pe form li. Kan pou ariv so ler, kan to pou trouv li, to pou trouv li enn pier presiez, bien taye. Mo et fran avek zot, ki tou dimoun pou gard deryer li. Amen. Aleluya. Parski limem, li vinn enn obze de valer. Amen. E se sa ki Die dir nou persevere, ki nou kapav vinn sa obze de valer. Zot la mem? Amen. E li pe dir ke lekla de sa lavil la, nou get le verse 11. Le verse 11. Zot pe swiv mwa, zot pe swiv mwa. Sa lavil la, le verse 11. La ville avait la gloire de Dieu. Son éclat était semblable à celui d'une pierre très précieuse, d'une pierre de jaspe transparente comme du cristal. Amen. Sa, se enn jasp. Anfet, jasp, se sa kouler de rouz la. Me selman li koumadir koumsa. Savedir ke lavil la pou telman eklere ki kan ou pou get li de lwin, ou pou trouv laglwar ek enn refleksion d'enn bote parfe. Personn pa kone, mo dir zot fran, bann la dir mwa kouma li pou ete, mo pa'nn rod met enn zimaz, kot zot pe trouv bann batiman monte. Non, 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 non. Mo pa kone, mo dir zot fran, nou pou pres zis seki ena dan laparol de Die. Li parey koumsa. Savedir kan ou pou get li de lwin, li parey koum sela. Next slide. Mintnan, swiv mwa enn kou. Mo pou bizin explik zot sa, nou fer enn tipe de matematik pou zot kapav konpran. Li dir Labib dir ke lavil est de 12 000 stades. Konpran mwa bien, enn stad se anviron 185 met. Enn stad. 185 met. Kifer bann la apel li enn stad, se te bann Romin. Romin ti pe ranz enn stad, kan ou fer enn letour stad, se 185 met. Alepok. Bann la inn gard li. Si mo fer 185 met, mo anvi kone konbien kilomet 122 000 stad ena, mo konn grander sa lavil la. Boukou dimoun dir mwa, enn ti lavil. Ekout mwa. Set vil ki pou et konstri de Zerizalem ki pou desann, zot bizin konpran de kiksoz ladan. Li pa enn lavil kouma lavil pou li. Parski nou pou enn pep inonbrab pou nou kapav res ladan. Amen. La deziem soz, se ke sa lavil la, li pou enn kib. Enn kib, se kwa? So oter, so longer ek so larzer, li parey. Ok? Nou pou get li, pa gagn traka, pa gagn mwa gro lizie, mo pou explik zot. Lavil, li 12 000 stad, mo fer 12 000 stad, mo konn li an kilomet, mo miltipliye par 0.185, li fer mwa anviron enn longer lavil la, li 2220 kilomet. Longer lavil, li ena so longer, so oter, ek so groser parey. Bon, pa nou pou get sa la. Zot pe swiv mwa, mo pe al dousman la. Mo pe al dire, dire. Zot pe konpran? Pou sot Moris pou al Rodrig, se 560 kilomet. Mo ankor rapel sa parski mo ti fer sa kan mo ti fer zeografi, kan mo ti an siziem. Savedir ki pou sot Moris pou al Rodrig, 560 kilomet, se anviron kat fwa sa distans la. So grander, so longer, so oter. Zot la mem, nou pou al gete next slide. Si mo kapav met sa lavil la lor enn map lemond, zot pe trouv sa kare la, next, ena lot foto enn tipe pli aproprie. Good. Retourn enn tigit par deryer. Zot trouv sa kib la kouma li ete? Oter, longer. Si mo pran li, mo poz li lor Lamerik di Nor, li kouver Kanada net. Savedir, si ou panse ki ou pe al dan enn ti lavil, bliye li. C'est une grande ville. Next slide. Si mo kapav dir so grander, si mo poz li lor Lamerik, li pou sa grander. 2500, 2200, 2220, 2220, 2220, 2220. Mintnan, 2220 an oter. E si mo fer 2220, tann mwa bien, an oter, mo depas lakous dozonn. Zot pe konpran mwa, li enn tipe tro avanse, si mo kapav sey explik li dan enn langaz pli. Savedir ki li, kouma dir, sa Labib la. Me selman so longer, so larzer, so oter, li parey partou. Li kare kare. Ok? Kan li kare kare, savedir so tou partou parey, li pou vinn enn lavil. Sa, nou pran lexanp pou montre so groser, parski sa later la pou fini disparet. Mintnan, ki pou ena dan sa lavil la? Premie kiksoz ki inportan dan sa lavil la, partou pou an or dan sa lavil la. Amen. Amen. Pou ena Die limem e lagno de Die pou so flanbo, li pou demer avek lom. Si mo kapav dir zot, nou kapav trouv Die fas a fas. Nou pou ansam avek Die, nou pou loue, adore. Pa pou ena ni larm, pa pou ena ni nanye, ni douler, ni rien, e nou pou viv eternelman koum sela. Amen. Zot pe swiv mwa la? Ok? Se sa ki Labib pe rod dir. E mo finn montre zot grander de sa lavil la. Li pa enn ti lavil, me li enn gran plas. Boukou dimoun panse mo enn ti zafer pou desann di siel. Non. C'est une grande chose ki pou desann di siel e li pou abrit nou pou ladan. Zot la mem? Zot la mem? Akoz sa ki mwa ek Frer Diaram nou kontign dir zot, viv zot lavi ziska Zezi Kris retourne, dan lasintete, dan limilite, dan lapropte, e mars selon lavolonte de Die, parski mo anvi, ek tou dimoun ansam, nou laba, nou pou loue, pou ador li pou leternite. Amen. Zot la mem? Next. Mintnan, nou ouver nou Labib. Li dir nou koumsa, ena 12 pier, le fondman. Le fondman, se labaz de sa lavil la. Mo re-eklersi zot lor boukou de soz. Tann mwa bien. La premie soz, se ke lavil la, li pou ena 12 fondman. Li pou ena osi 12 laport. Ok? Kat dan lenor, kat dan lesid. Non, mo bien dir la. Trwa dan lenor, trwa dan lesid, trwa dan les, trwa dan lwes. Pou ena bann anz ki pou gard sa bann laport la. E sak laport pou ena, li koumadir enn perl ki nou pou al gete. Mintnan, le fondman de sak etap de sa lavil la, ena enn pier presiez. E nou pou al get sa bann pier presiez la. La premie soz, nou ouver nou Labib. La premie pier presiez, se le jasp. Seki zot pe trouve la, se sa ki nou apel le jasp. Zot la mem? Donn mwa enn ti minit avek zot, mo zis sitie mwa, mo kapav. Vwala, le verse 19. Le fondement de la ville était orné de pierres précieuses de toute espèce. Le premier fondement était de jaspe. Pourquoi 12 ? Il porte les noms des 12 apôtres de Christ. Le fondman, li port les 12 noms des apôtres. Me selman, regard le jaspe, sa ki apel le jaspe. E le jaspe, se bann pier ki vreman presie, ena valer, parski se bann kiksoz ki finn et fe e trouve dan bann plas ki vreman profon dan later. Zot pe konpran mwa la, pa kouma diaman, pa kouma tou. La premie, se le jaspe. Zot dakor avek mwa? Wi. Kifer mo anvi zot trouv sa, parski kan enn dimoun dir zot jaspe, kiete sa jaspe, kiete sa 12 fondman? Kifer ena laport, lavil la kouma ete? Mintnan, apartir zordi, omwin zot ena lakonesans, se kwa le 12 fondman? Laport, ena enn anz, lavil, pirman an or. Amen. E semenn prosenn, nou pou get keski se pas a linteryer de lavil. Amen. Le premie pier, se jaspe. Zot la mem, le verse 19. Le deziem de safir, sa se safir. Next. Deziem, se safir. Zoli, non? Ble. Amen. So deziem fondman, se safir. Mo kapav kontigne. Trwaziem. Le trwaziem est de kalsedwann. Sa se kalsedwann. Zot la mem? Zot pe trouv li la? Li zoli? Ce sont des fondements. Amen. Mo kontigne. Le katriem, lemrod. Mo tann zot fer. Bann bel fam, pa rod sak bolom la. Ce sont des choses, amen. E mo ti deza tous sa, Dieu permet, la prosenn fwa nou pou rant dan enn lot size ki mo ti deza explik zot par rapor a Lisifer. Amen. Katriem, se lemrod. Sinkiem, se le sardwann. Amen. Sardwann. Ce sont des pierres extrêmement, extrêmement rares et hyper chères. Ok? Sa se sardwann. Ok? Non, mo dir sardonyx, sorry, hein? Sardonyx. Siziem, se sardwann. Sa se sardwann. Li zoli, hein? Nou ava rod mo aniverser. Le setiem, se krizolit. Sa se krizolit. Zot la mem? Boukou dimoun pa kone sa pa existe sa. Me seki pa kone, gard zot linz blan, parski pou leternite nou get tou sa la kouma zot. Amen, amen, amen. Zot la mem? Amen. Zot pre? Amen. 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 Kot mo'nn arive la, de? Witiem. E de beril. Sa se beril. E zot pe trouve sa se ros kot li sorti la mem. Mo'nn rod sa enn tipe pli zoli, pli kalm. Sa se beril. Zot la mem? Se le witiem. Neviem, topaz. Ena plizier kouler. Zot la mem? Hey, mo permet dir zot enn zafer. Ena boukou dimoun panse Die mank limazinasion. Ena boukou de teori dir kouma ena set dimoun parey kouma twa lor later. E mo pou et fran, Bondie pa mank imazinasion. Ena enn sel kouma twa. Parfe an statir devan so laglwar. Amen. Si to pe rode si ena enn dimoun parey kouma twa, apar enn zimo, zimel, e sa si zot pou diferan, kelke manier ou kelke par, me pa toutafe parey, me kone ki to enn diaman pou Bondie. Amen. Amen. Topaz. Amen. Mo kapav dir zot enn zafer. Dan zot kouronn ti pou ena bann diadem. Amen. Amen. Dan zot kouronn, pa bliye, dan zot kouronn osi pou ena bann diadem. Mo pa kone kouma sa pou ete, me enn kikenn, Die permet li, mo ti tann enn temwagnaz. Li dir koumsa, zis an regardan lapot Pol, li ti kone lapot Pol. Kan nou pou dan lesiel, nou pou ena enn lekor glorifie. Mo pa'nn zwenn X zame, mo pou kone so nom, kouma li apele, e mo pou kone konbien kara e ki travay li fer lor later. Parski sa so bann dekorasion ki. Amen. Zis an zis gete. Travay pou Die. E sa, zot pou ena boukou rekonpans sa. Amen. Amen. Mo'nn ariv lor 9em, 10em, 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 10em. Le 10e est de hyacinthe. Non, 10e, mo'nn bien dir. Chrysoprase. 10e est de chrysoprase. Zot trouv chrysoprase. Nou get 11e. Hyacinthe. Amen. Amen. 11e. Et le 12e, ça je l'aime. Zot la mem? Et toutes ces choses y existaient. C'est Dieu l'auteur, le créateur de tout sa bann kiksoz. Zot la mem? E mo anvi ankouraz zot, mo dir zot enn zafer. Mo santi sa for dan mo leker. Set om ki ti pov, apre ti ena Lazar. Tann mwa bien, hein? Boukou dimoun dan zot Labib mark sa. Kan li mont dan lesiel, set om ris finn kriy ver Die, finn kriy ver Abraam, parski Lazar ti dan so sein. E li finn dir li koumsa, tir mwa ladan, mo pe soufer. Zot kone ki Abraam retourn li? Li dir, to'nn resevwar to konsolasion lor later. Se pa to rises ki pou amenn twa dan lesiel. Me regard, li dir, regard set om kouma li finn soufer. Me mintnan, li pe resevwar so konsolasion. Amen. Zot la mem? Akoz sa ki, mem kouma to ete, Die ena lemeyer inn rezerve. Amen. La kot to trezor ete, laba mem. Amen. Si to trezor lao, leker kot pou ete? Amen. Si trezor anba? Amen. Pourkwa mo'nn ase prese zordi, alor? Amen. Next, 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 next. Nou pou termine. Mintnan, zot bizin konprann kiksoz. Per, mo'nn koz, tann mwa bien. Mo'nn koz, premierman, bann pier presiez, ek presion ek saler kre bann pier presiez. Me bann perl, zot kone kouma kre? Se enn zanimo ki kre enn perl. Amen. E ki li fer? Tann mwa bien, tann mwa bien, tann mwa bien. Tigit par tigit, li koumans pran bann mineral, li manze, li ramase. Li manze bann ti bout disel, li ramase. Tigit par tigit, tigit par tigit. Le fruit de l'esprit, c'est la patience. To anvi to perl, tigit par tigit. Tou kiksoz ki al vit, fer atansion. Zot la mem? E mintnan, regard bann perl. Lor sak laport pou enn perl. E mo sey rod de trwa perl. E kan ou pou rant devan sa laport la, definitivman, Labib fini dir twa pou ena enn anz. Zot la mem? Amen. E le nom des tribus d'Israël pou et ekri laba, e li kouma dir enn perl. Zot pa pou rapel nanye, me selman rapel sa de kiksoz la. Pier presiez forme ek presion ek dife. Perl forme avek boukou de pasians. Met sa dan zot lavi, zot pou al bien delavan. Amen. Soyez encouragés, seki pe pas dan bann eprev. E seki kelkepar pena pasians, gagn pasians pou to vinn enn pert. Amen. Zot la mem? Mo pe koz ar mwa mem la, pou koumanse. Amen. Amen. Next, et je crois qu'on va se terminer. Terminer vit. Amen. Mo ti pou nek tous de soz avan mo termine. E lasoz ki pli inportan, mo pou tous le verse 27 ki nou pou gete, ek le verse 8. Zot la mem? 27 ek 8, mo termine. Donn mwa zis 2 minit avek zot, mo termine. Get to kamarad, dir li ena enn lavil ki ena apel enn Nouvo Zerizalem. Lavil. Nouvo Zerizalem. Amen. E se laba ki nou bizin ale. Amen. Amen. Le verse 8. Le verse 8. Mais pour les lâches, il écrit, c'est quoi écrit dans zot Labib, hein? Lash. Lash, se ekri lash. Mo kapav dir zot dan laversion anglez ki ekri? Mo kapav dir zot li? The coward. C'est écrit coward. Tu as pas la Bible avec toi. Pou bann kikenn ki kapon. Pou bann kikenn ki kapon, napa pou rantre laba. Mo ena mo Labib kelkepar. Donn mwa mo Labib, donn mwa mo Labib. Pa pe krwar mwa. Se enn kikenn, nek chek enn ti kou. Ok, c'est écrit là. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderer, the sexual immoral, those who practice magic arts, the idolaters, all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur, which is the second death. Konpran mwa bien. Pou mwa, kan mo ti get sa verse la, ti sakouy momem, pou koumanse par momem. Amen. Seki kapon pa pou rantre. E zot konpran se kwa kapon? Mo bizin donn demonstrasion se kwa kapon. Kapon, se enn dimoun ki gagn per. E li kapav pa osi fizikman, me mo vreman krwar bann kapon spiritiel. Mo met enn ti lanfaz la. E Labib kler. Kan zot al lakaz, pran version angle, zot lir li. The cowards. Die dir nou azordi. E si enn zour zot trouv mwa, rann mwa enn servis, je suis un homme. Mo koz avek ou osi, aou. Si enn zour zot trouv mwa dekouraze, nek amenn sa verse la. Zot la mem? Amenn sa verse la. Mo panse, ce sont des versets ki vreman inportan. Li kapav tini nou dibout. E mo panse kan nou pe trouv nou bann frer, nou bann ser ki pe pas dan bann sirkonstans difisil, pran verse la, nek montre. Amen. Nou bizin for. Ek mwa, bann kikenn dan leminister, bann kikenn nek vinn ar mwa. Premie zafer, bann frer, mo dekouraze, mo dir li kouma enn sel kiksoz. Seki met lame a la chari e ki retourn an aryer n'est pas digne du royaume. Nek gete twa pou swazir aster ki ou fer. Zot la mem, ce sont des versets ki gard nou vivan. Nou bizin for. E mo panse li pa enn azar ki Die pe partaz sa avek nou. Amen. Parski Die inn tir enn moto pou sa legliz la, strong and courageous. Amen. Nou bizin for e boukou de kouraz. Nou bizin fer fas avek boukou de soz. Me tan ki nou pou sere ansam, lamour Bondie pou avek nou, nou pou sirmonte. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. E mo ti dir zot enn dernie verse ki mo pe lir. Mo dir mwa, ben, mo termine avek sa. Le verset 27. Le verset 27. Mo lir li laversion anglez. Nothing impure will ever enter it, and nor will anyone who does what is shameful and deceitful. Labib dir nou koumsa, pena nanye dinpir ki pou rant laba. E se sa ki azordi mo donn zot enn ti plis. Pou ki Die pe dir, soyez saints, kouma li, li sin, ena enn rezon sinp. Li pa anvi nou perir. Wi. Mo pran lexanp, mo termine sur cela. Zot bann paran, kifer zot fer zot zanfan aprann? Koz ar mwa. Wi. Zot ti kapav fer zot zanfan res lakaz. Kifer zot fer zot zanfan aprann? pou so bien mem. Demin, li kapav vinn enn travay, e li kapav dibout lor so lipie, parski nou pa pou la toultan. Me kifer Die dir nou pa mars dan lepese? Poukwa? Se pou nou bien. Parski sa, li pa kapav vinn avek li. Li pa kapav, tou dezobeisans pa kapav tenir dan laprezans. Die dir, so parol dir, "Je suis un feu dévorant." Limem li enn dife, kouma li pou kapav anvi may twa. Me lepese pou fer twa brile, to pa pou kapav tenir. E regard Moiz ki dir, "Je, mo trouv Die fas a fas, mo kapav mor." Ezai finn dir sa. Ezekiel finn dir sa. Zakari finn dir sa. Plizier kikenn finn trouve dir, "Mo kapav mor." Parski Die est un feu dévorant. E zordi, mo ankouraz zot. E mo anvi dir zot, tous ont péché, sont privés. Tou dimoun inn pese. Me si to konfes to pese, li tousel, zis e fidel pou pardone. Amen. E le liv de 1 Tesalonisien, mo krwar, le sapit 5, li dir nou koumsa, se nou, nou bizin gard nou irepreansib pou laveni di Segner. Amen. Zot amen? Get to kamarad, dir, nouvo lavil ki mo anvi ale. Nou bizin prepar nou. E Die ena lemeyer pou mwa. Amen. Zot vinn inpe tris. Amen. Si mo ti Pol, mo ti pou ekrir enn zafer. Mo ti pou ekrir zot enn let. Mo ti pou dir zot kouma ke sa tristes la finn atriste zot pou enn kelke moman, me pou fer zot enn bien eternel. Amen, amen. Zot lame, nou met nou debout o nom de Jésus-Christ. Mersi Segner, Die, mo loue twa.